Toma una respiración profunda y mientras exhalas, permite que tus ojos se relajen. Ahora, toma una segunda respiración profunda y permite que la relajación se extienda alrededor de tu rostro, cerca de tu mandíbula, alrededor de tus mejillas, más allá de tu cuello. Y con cada respiración puedes notar una agradable sensación de tranquilidad. Quizá observes un color que represente calma. Observa su brillo, su intensidad, su tamaño y permite que ese color se expanda alrededor de toda tu cabeza. Cuanto más observas ese color, más relajación aparece. Y cuanto más relajación aparece, más cómodo te sientes. Ahora voy a contar del 5 al 1 y con cada número podrás relajarte más profundamente. 5, sintiendo una agradable sensación de tranquilidad. 4, relajando completamente el rostro y la mandíbula. 3, permitiendo que la mente consciente descanse. 2, duplicando la sensación de bienestar en cada respiración. 1, profundamente relajado, profundamente tranquilo, profundamente receptivo. Y ahora, mientras continúas relajándote profundamente, tu mente inconsciente puede comenzar a realizar todos los ajustes necesarios para tu bienestar. Sintiéndote bien acerca de ti mismo, ahora deja libre todos esos sentimientos de culpabilidad o agresión. Imagina que cualquier sentimiento de tensión, presión o nerviosismo adopta una forma y un color. Observa esa forma, observa ese color y permite que descienda lentamente por todo el cuerpo, bajando por el cuello, por los hombros, los brazos, el pecho, el abdomen, las piernas, hasta salir completamente por las plantas de los pies, liberando todo aquello que ya no necesitas. Las cosas ya no te molestan como lo hacían en el pasado. Las cosas que antes te molestaban, que te ponían nervioso, que herían tus sentimientos, que te hacían pasar vergüenza o que te hacían enojar, ya no tienen ningún efecto profundo en ti. Ahora puedes observarlas desde lejos, cada vez más pequeñas y cada vez más distantes, menos importantes. Y ahora puedes verlas con mayor claridad por lo que son y no permitir que te molesten. En cualquier momento que aprietes o rechines tus dientes, tú te darás cuenta de lo que estás haciendo en un nivel consciente o inconsciente. Y al ocurrir ese reconocimiento, automáticamente relajas todos los músculos de tu cuerpo, especialmente los músculos de la mandíbula, los músculos del rostro, los músculos del cuello,
Y cuanto más relajada permanece la mandíbula, más tranquilidad sientes. Y cuanto más tranquilidad sientes, menos necesidad existe de apretar o rechinar los dientes. Apretar o rechinar los dientes era simplemente un escape de agresión o nerviosismo, pero ya no lo necesitas porque ahora dispones de una respuesta nueva, más saludable, más efectiva, más natural, más cómoda. En vez de rechinar los dientes, ahora puedes tomar una respiración profunda y liberar completamente toda la tensión. Respira profundamente ahora y observa qué tanta relajación se siente cuando exhalas. Muy bien. Y nuevamente respira profundamente y permite que toda la tensión salga completamente de tu cuerpo. El rechinar de tus dientes molesta a las personas a tu alrededor y tú eliges ya no molestar más a aquellos que te rodean, porque disfrutas sentirte tranquilo, porque disfrutas sentir relajación, porque disfrutas descansar profundamente toda la noche. Ahora observa una imagen de ti mismo durmiendo, la mandíbula relajada, los dientes tranquilos, el rostro sereno. Observa los colores. Haz esa imagen más brillante, más grande, más cercana, y permite que esa sensación de tranquilidad se integre y se expanda por todo tu cuerpo, de afuera hacia adentro, de adentro hacia afuera, de arriba hacia abajo y de abajo hacia arriba. En un momento contaré del 1 al 5 y para lo que suceda, regresar consciente o seguir en un sueño profundo para el otro día estar con toda la energía, con toda la tranquilidad, sintiéndote maravillosamente bien. 1, regresando lentamente. 2, más energía en tu cuerpo. 3, respirando profundamente. 4, moviendo manos y pies. 5, abres tus ojos o te mantienes en un sueño profundo y relajante.